friends ini kan an Israel hostel of Fajar. Hello friends, ini an Israel hostel of Fajar. Prayer time ding में हाँ तब का खास ना prayer time में हाँ क्या कमरे ओके हाँ क्या ya Ra masih jauh Thái sai rồi các bạn phải đi tabok ya ang thang senai dari tamu hemproni tabok yang thang bisa bazar oka sawit thang senai friend sign hai tabok ang serai tungu yang nawa pirok kha sokoi butong kha tabok khelai ang tirok to koi mai rok sabai wei bekra hanya kotak sana ang pas rogo ang bekra ni blogo ang sengre parojak lai marok ang phunuk je afroni sini tabok jora suti rok malaya ko hai pano operation rok ungkhe paijak ungkha tabok pailayani nang bonai maiya tebo thang maiya mangno tongo ani ma tini khe thang nai sinai hi sabai na tabok ti rok to bai ang thang sinai ke soya wi nai tongni okay friends mai rok sai ti rok to ku akoi phaikha tabok khe thang sinai mai mi rok buthok bai kha angkha aro sogui ang tak phunuk wi pisinai video ke nai tongni soya wi tabok khelai thangui tongkha ang saisongsu ba pereng hai ungjago haine bagui ro samoro khana tei thangsinai hi ang headphone kaiwi nawi tongkha ta ang khe tabok khe nai tongni okay friends haina hai joto ani subscriber somo joto no paiflaya hamjakma tei khabai ang sibai marugo nirok ani o video no nai tongmani bagui je tabok kaisa kainei ang video khai tongmani bo ani subscriber rokni bagui na ang to tabok si video o channel katal khulok kho haini bagui ang video khaine mungsano palmaya haipano joto mansak ang chesta khayo no tei aro bising katal video toma tobo oiman ang chesta khaiwi tongo obong khalai Don Bosco School Udaipur Don Bosco School tesake thang tongo aro bwskango police line phainai tarpore khalai Tepania hospital soknai kata Tepania nongkha ke nai tongni tabok ang thang tongo nirok ni loge tei nirok ba ang bai baksa tong hyang kha khlaibo ke tabok ke ang sopai kharo dalo tabok bising has song sinai dai jikuk sima thana tane male oro gate do security kasoi paila halai bising hasoi thana pass para anga to pass kore ge dada ni number panar plate paila hangro phone kore me ana ke ma haya ana ni bang doi ma thaksi Oke, terus kamu gate kasoi to lai pheka Sengle suti mawara asa kori kho ta kho bolia kho deglai nei kho sengle oile thang hai thang bai seng khe deglai nei kho so obostha hai kho sini okay itu naik jalan ada khabar lai thai bosu thai samle Ini kalilah aku ya kok. Hanya
Kita pun naik bilang lo pun sih. Kamu kamu Udah datang. Udah dapat. guru dah kaya. Kayak. Bosku kan. Ya, aku lihat baik kan ngobrol. Kalau musik kabar Ba tu lain lah. Ada saya dugaan dogo, batha gue kan. Kita orang kan. Pila sekitar nung agar sinai, agar nak keluk lah rasiwan itu. Kan sangka tabo kira no kan sinai, no thang pada hai tau no ma phải sinai kan. Jadi ini video ani sung sinai, karena dogo mana lagi sinai. Dari jotono nu, hambai, dari jotono nu bye bye.